Praise the Lord. Good morning, good morning, Global Kingdom TV family. Hallelujah. Amen. Ia le Atua i lenei taeao. Ia, faatalofa atu, ma faafeiloai atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso, Amen. o le suafa e silisili lava i suafa uma lava. Hallelujah. O le suafa lea o Iesu Keriso o lo o i ai le mana. Amen. Hallelujah. E maua ai faamalologa, e maua ai le faasaolotoga, e maua ai lou fiafia. Hallelujah. Fai mai o le suafa e silisili, silisili, silisili lava i suafa uma lava. Amen. Faapena ona ma faatalofa atu ai o i maua o a outou auauna, ia ua faapena ona nofoia foi nofoa lenei taeao, ia ona o le tatou polokalame masani, Amen. ia i Aso Lulu, taimi faapenei, ia o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia o le avea ia lenei avanoa maualuga, le avanoa faaauro, ia o le avanoa matagofie ua tapenaina foi e le Atua mo i maua, aemaise foi le auauna ia Mike lenei taeao. Amen. Ia matou te auauna atu ai ia te oe. Haleluia. Paaga masani o lenei polokalame, ia o le aiga foi o le Global i lenei taeao. Amen. Ia e faapena ona faafeiloai atu ma faatalofa atu ia te outou i le paia ma le mamalu o Samoa. Haleluia. O i latou o lo o fiafia e mafuta mai, latou foi e fiafia e faalogologo i le faasoa o le upu a le Atua, ia o le upu e manuia faatasi ai i tatou. Haleluia. Pēlā ona i ai lenei taeao, faafetai ai i le Atua ona o le avanoa, ia ua faapena ona ia toe tapenaina, ia ua tatou feiloai ai a, fai mai tatou te feiloai ai i luma o nuu ae le o tua a tatou feiloai i luma i le manuia, i le alofa silisili ese o le Atua, le alofa faamaoni o le Atua, pei ona i ai lenei taeao. Ia o nisi foi ua maua lenei auaunaga lenei taeao, ia malo le soifua. Haleluia. Malo le olioli, malo le tau, malo le folau, a malo le fiafia i le Alii. Haleluia. Mai o fiafia i le Alii, a olioli i le Alii, ia o lou malosi lea pei ona maleifua mai foi i lenei taeao, a ua e maua le ola fou, ua e manavaina le ea fou. Haleluia, ua toe faafouina lou malosi, na na e moe la i ai le malosi, ia ua e maleifua mai lenei taeao, ia ua e toe lagona le isi malosi fou, a ona o le Atua lea tatou te auauna i ai. Ia viia le Atua e faatalofa atu ai le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Haleluia, i paaga lenei polokalame aemaise ai o outou uma lava faapena ona faatagaina foi se auaunaga vaivai i lenei taeao. Ia e faatalofa atu ia te outou i le suafa o Iesu Keriso i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia o tamā ma tinā matutua, ia aemaise o paaga o uo, aiga ma e masani. Faapena ona faatalofa atu ai maua ma le auauna ia po o le tamā foi i lenei taeao. A viia le Atua, faapitoa lava le faatalofa i lenei taeao. Haleluia. I le susuga i le faafeagaiga ia Fereti faapea le faletua o le aiga o le alofa tunoa i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le faifeau Pastor Mike ma le faletua ia Sarah faapea le nofoa-alo. Faatalofa atu foi i le tamā ia po o le auauna. Haleluia, le atalii o le Tupu, susuga ia Malofou i lenei taeao. Viia le Atua. Ia, ua oo mai foi lenei taeao lagona lava le oli o le loto fiafia i le Alii, ia ona ua maua foi se feiloaiga ma le auauna ia Mike faapea le tama ia Malofou. Ia e viia ai lava le Atua, ia sauni mai foi lenei taeao, ia ae maua lava le faamalosi mai. Haleluia, ona o le Atua. Fai mai tatou te mafaia mea uma ona o le faamalosi mai o Keriso ia te tatou. Haleluia. E le galo e le galo foi le faatalofa i lenei taeao i si o maua Ekalesia pele o le Prince of Peace AOG. Haleluia, viia le Atua ona o oe. Haleluia. Faafetai la outou tapuaiga, faafetai i ou tulivae, lau tatalo, ia o lo o faapena ona manuia ai pea o maua faiva, manuia ai pea le auaunaga o se polokalame foi i lenei taeao i ona aso uma. Ia faafetai atu aiga i tama mai lava i se aupito i matua seia oo lava i se aupito iti, i le paia ma le mamalu o si o matou Ekalesia. Ia e viia le Atua ona o outou ma nisi foi o atalii ma afafine o le Tupu. Haleluia, i latou e fiafia e maimoa mai i le polokalame o le Faugagana. Haleluia, ia e faatalofa atu, ia e faafetai atu ia te oe i lenei taeao, ia ona o lou fiafia foi e te mafuta mai, auā e i ai lava se mea lelei, haleluia, e fai ai le Atua mo oe ma i matou i lenei taeao. Ia ae le i faaauauina le tatou polokalame i lenei taeao, haleluia, ia o le a faapena ona ou saunia se tatalo, haleluia, ia e amataina ai, haleluia, se auaunaga mai le Faugagana Malo o Isaraelu i lenei taeao. Haleluia. Glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. E silisili lava oe. Hallelujah, o oe lea lo Atua lo matou Tama. Mai le vavau e oo i le faavavau. Hallelujah, o matou fiafia lava ia te oe i lenei taeao. Auā sa ta matou le mailoa pe matou te toe aulia mai i lenei aso. Ae o oe o le Atua fai vavega. O le vavega sili lea, o le vavega lea muamua i o matou olaga i aso uma. O lo matou toe ala mai ua matou manavaina le ea fou. Matou lagona le malosi fou i lenei taeao. Faafetai i avanoa taua, i avanoa ua e tapenaina mo i matou. Faaaogaina ai o matou tagata. Haleluia, o se auaunaga foi mo oe lo matou Atua. Matou faafetai ona o lou aiga o le Global Kingdom, Haleluia TV i lenei taeao. O latou o mafuta mai, haleluia, i totonu o maota ma laoa, nisi foi o mafuta mai i totonu o fale faigaluega, totonu o falemai, totonu o falepuipui, o luga foi o le auala i totonu o latou taavale, haleluia, aemaise foi o nisi o faapena ona mafuta mai i totonu o faleaiga, haleluia. Faafetai Tama ona o i latou faapena ona tuufaatasia o matou loto matou te galulue faatasi ai i lenei taeao. Faafetai i le Atua i lenei taeao matagofie ua matou lagona le mafanafana ona o le faasusulu mai o ave o le la i lenei taeao, aemaise ai le Agaga Paia lea o lo o matou lagonaina i lenei taeao, faamafanafanaina ai o matou loto. Faamanuia, faamanuia, faamanuia oe Tama i paaga o lenei polokalame, aemaise ai o i latou uma lava o mafuta mai. O nisi foi e faapena ona i ai se taimi matamata ma mafuta mai lenei aso, ia i ai lau faamanuiaga. O ai foi o i ai se mea o manao i ai i lenei taeao. Haleluia, a talitonu lona loto ia te oe, ma faatuatua ia te oe lo matou Atua, e te faia se mea o lo o manao ai, se faamalologa, haleluia, o se galuega, o ni pepa nofo mau, o se fale, o le a lava se ituaiga manaoga Tama, ia agalelei lau Afioga. Faamanuia i lau auauna ia Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo. Faamanuia foi i luga o lenei TV lo matou Atua, maise ai o au auauna o lo o gasolo mai luga o lenei platform. Lau faauuga le upu o le poto ma le upu o le malamalama, aemaise le faaaliga o lau upu i so o se taimi lo matou Atua. Talo Tama ia e faamanuia atu i tulimanu e fa o lenei lalolagi, aemaise lou nuu o Isaraelu o lo o i ai le misionare, aemaise o tama fanau o Samoa o lo o faaaogaina o latou soifua i totonu o lou nuu. O a ni mea o manaomia e latou Tama, ia agalelei lau Afio. Talo foi i nisi o tatalo ma faamanuia i lou nuu, e le pepelo lava upu o au polomisi, upu o au feagaiga lo matou Atua, e te faamanuia i le e faamanuia ma tatalo mo lou nuu lo matou Atua. Talo foi amataina o le polokalame o le Fakagagana o le Malo o Isaraelu, tuuina atu ia te oe Agaga Paia i lenei taeao. O a ni upu, le a se faasoa e te finagalo e aoga i lo matou olaga auauna ia te oe, talo ia agalelei faamanatu, haleluia, ma e tuuina ni upu i o maua gutu, faapena ona faasoaina ai le tala lelei o Iesu Keriso. Faamanuia mai le amataina o lenei auaunaga o ngā totonu seia oo foi le faaiuina. Faamagalo ni o matou sese, se upu foi o ni uiga ua le tautamalii i lau silasila Tama, ia faapena ona magalo i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso. Talotuina atu ia te oe lenei auaunaga, i le suafa pele o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Aleluia. Ae le tuuina atu i le auauna a le Atua i lenei taeao i le tatou mataupu foi. Ae i ai lava si verse lea mai le upu a le Atua i le Roma le 12, 21. Manuia ai lava le loto lenei taeao. Ia o tapena foi. Haleluia. Ona talu ai o le tatou mataupu, o le faaauauina lea o tupu o faapena ona e uma atu lea tupu, ia ae foai mai le isi tupu. Haleluia. Ae pei ona i ai le tatou polokalame, pei ona taua foi a fai mai o tupu uma lava ia na i ai i totonu o le nuu o le Atua. Fai mai tele o tupu fai mai na latou faia le amio leaga i luma o le lona uiga uiga lea ua latou faatoilaloina. Haleluia. Ua latou faamuamua le amio leaga, ua latou faia le amio leaga i luma o le Alii. Haleluia. Ae o le verse la lea ou te iloa e masani ai foi na tautalagia foi, masani foi lau faalogo. Ae fai mai le verse lea i le faapalagi, Romans 12:21, fai mai, "Do not be overcome by evil, but overcome evil with good." Haleluia. Fai mai le faa-Samoa, aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Haleluia. O le mea lea e manuia ai lou loto i le faapalagi mai, "Do not be overcome by evil, but overcome evil." Haleluia. Se mea foi lea, o le a se mea o faapena ona ona taumafai atu ai le alii o le lalolagi, o le a foi se luitau, o le a se mea na e te nofo ma oe, aua fai mai, fai mai, ia e manumaloina se mea leaga. Haleluia. Ia e aua ne'i manumalo se mea lena e taumafai atu ai foi le alii o lenei lalolagi i lou loto. Ae fai mai, tago e liliu pe tago e turn le mea leaga i le lelei. E manuia ai lava la le loto lenei taeao. O sauni ma lenei taeao. Ae fai mai le, la e ave lava lou loto i talaaga ia o tupu ua fai mai, na latou faia le amio leaga i luma o fofoga o le Atua. I taimi o latou nofoaiga, taimi la e avea i latou ma tupu. Haleluia, la e avea i latou ma taitai. Ae te i au ua fetalai mai le leo o lou taliga. Fai mai, o a mai lau attitude? O a mai lau amio? Haleluia. Maybe e i ai taimi e fai ai mea e le iloa mai e le isi tagata. Ae fai mai ia la e matuai sisila mai fofoga o le Atua. Haleluia. Le a foi se mea lena e te mafatia ai. Haleluia. Tuu i le Atua. Haleluia. A le mea lea e manuia ai lava lou loto, lou tago lava au ia, tuu lava ia ke au. Ia lelei lau amio. Haleluia. Ia lelei lau amio le gata i le tagata lena e te lua, ae sili ai ona lelei i luma o le Atua. Ia malie au mea e fai i luma o le Atua. Ia manogi i luma o le Atua. Haleluia. Aua a silasila mai le Atua. Haleluia. I le foi le, ia, ae si taimi o ke fai ai au mo koe faapea, don't make excuse au ke fai ai taimi faapea, I'm not perfect. Mai le alo le Atua, au ke avea le upu ma excuse, foi le, ae le upu lea e manuia ai lava lou loto ma aoga foi ia te au. Haleluia. Aua nei overcome pe au ke manumalo se mea leaga i lou loto, po o se mea foi lea e te faia i le isi tagata, a ia ou vaavaai i lalo ia i le lelei. Haleluia. Talitonu ia faamanuia le Atua, ia ae o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua i lenei taeao, ia mo le faaauauina o le tatou mataupu, ia aemaise foi ia o sana saunoaga foi mo oe i lenei taeao. Haleluia Jesus. Ia, viia le Atua i lenei taeao, lea ua uma ona faatalofa atu le tina, faafeiloai atu i le paia ma le mamalu, ia aemaise foi ia o lea ua tatou o i le Atua, aua e tatau lava ona tatou o ia i le Alii, ia e fesoasoani mai ai le Atua e auala i Lona Agaga Paia. Ia i lenei taeao, ia e ae le i sooina le tatou mataupu, tusa ai ma le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, e te fia faatalofa faapitoa atu i lau uo mamae lava, le susuga ia Dennis Misa, pe afai o maimoa mai, ia aemaise foi pe se taimi e maimoa mai ai, ia o lau uo, ia e faatalofa atu au ia te oulua ma Ioana ma le nofo alo, ia ua aumai lava e le Atua i lenei taeao ou te faatalofa faapitoa atu, ia ona o se tama foi, o se uso, ia ua aumai e le Atua i lenei foi taimi o le soifuaga ma le olaga, ia e fai ma faamanuiaga ia te au ma le tina, ia ma si a maua foi fanau. Faafetai i le Atua, ia viia le Alii. O lau uo e le se faifeau, e le o se aposetolo po o se perofeta po o se fai evangalia, po o se aoao foi. O lau uo le susuga i le tiakono. Ia e viia le Alii, ia faatalofa faapitoa atu ia te oe i lenei taeao le polokalame. Faafetai ua tafa foi le finagalo, ia ua fai oe ma paaga, leaga lea ua uma ona faatalofa faapitoa atu le tina ia ma taua ai paaga masani a le tatou alaleo. Peitai o le tatou paaga fou lea, ia fai foi ma faamanuiaga i le tatou polokalame ma le tatou alaleo, ia viia le Alii. Afai foi e te fou mai i le tatou polokalame, ia faatalofa faapitoa atu ia te oe i lenei taeao, ia viia le Alii. Ia, sa ou faapea au ia ai la faaauau atu lava le tina, ia lea la ua faitaua le ma tusi, ia ae viia le Alii. Masalo o le vaiaso fou, ia o le a faapena ona tuuina atu i ai le avanoa, ia aua o lea ua ou faalogo atu o lea ua lelei lava lana faamatala atu o tupu, ia ae viia le Atua. E i ai se faaupuga faapea, ae tatou te le i o i le Afioga a le Atua, o lo o agai mai le Atua Samoa ma le faafofoga mai, ma le sila maimoa mai. O le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, e faapena atu se tala e amata ai, o lo o agai mai le Atua iā tatou, o lo o agai atu foi le Atua ia te oe. Fea le mea na te i ai? Ia, o lea ua faamanatu atu e le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Samoa, o le Atua o le lalolagi atoa, o le lagi ma le lalolagi, o le Atua o mea uma. O lo o agai mai le Atua na ia te oe, o lo o agai atu le Atua na ia te oe. E le mea la lea, pei ona fai atu foi le tala i le tina, o a mai oe? O a mai lou olaga? A i ai se isi faifeau e o le matou Ekalesia Assembly of God, ia, o lana lava ia lea fesili pe afai e te lua fetaui. Ia, pe afai foi e vili atu ia te oe, fai mai, o a mai lou olaga? Na fai foi lea o lana, pe o lana 60 ea na matou o ai, na aumai lea o matou meaalofa i le iputi, ae tusi mai ai, o a mai lou olaga? E ese foi le manaia o lea fesili. A, o le fesili foi lea e fesili atu ai le polokalame ia te oe, o a mai lou olaga? Toe siaki ane lou olaga, toe siaki lou olaga, ma tatou manatua o lo o agai mai le Atua ia tatou. Leaga e le, o le sooina lena o le tatou polokalame i lenei taeao. A siaki, e fua la le agai mai a le Atua, po o le agai atu a le Atua ia te oe, e fua i luga o oe, e fua i luga o au, e fua i luga o le tatou faitau ma le tatou suesue ma le tatou iloa, o le tatou malamalama ma le tatou fetagofi e faaaoao ma faataitai a, ma faatino le upu lea a le Atua i lo tatou ola. Leaga e tele foi tagata ua faitau ma malamalama ma suesue i le upu a le Atua, ae le tele ni tagata e faia ma faatino le upu a le Atua. Faataitaiga, afai ou te talanoa i le alofa, ae e seasea ou alofa, e le o faatinoa la e au na o le tautala, na o le ea ma le savili, na o le upu ma le gutu, ae leai se amioai ma faamaoni. Foai, a tautala i le foai, tau na foai. A tautala i le faatuatua, tau na ola i le faatuatua. A talanoa i le amiotonu ma le, tau na ola ai. A o lea lea ou te fai atu, a o galue mai le Agaga o le Atua e amata ai le tatou polokalame i lenei taeao, toe faamanatu mai ia le mea lea o lo o agai mai le Atua, o lo o agai atu le Atua ia te oe. Leaga o le mea lea ua ou faatalofa faapitoa atu ai i si au uo lea, leaga o le maua lea share pe a ma o i totonu o le taavale. O lo o agai mai le Atua. A o faamanatu mai i i. Agai mai la le Atua, pe ono fai atu, e fua le agai atu a le Atua ia te oe, ma agai mai a le Atua ia te au, e fua i luga o au ma oe. E fua fa, e faafefea ona fua alii faifeau ma lau faamalosi mai i e fua i luga o i. E fua i le tatou faitau suesue iloa ma fai le upu a le Atua. O le fua faatautau e fua i ai mea uma o tatou ola. O le faamanatu foi o le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe ma au ma i tatou uma i lenei taeao, koe siaki ai ni oe, koe siaki au, po o tatou mea le fai e fua i luga o le upu. Po o alu lava tatou e aunoa ma se upu. O alu lava e malama ane lava le taeao, e usu po lava e alu, ua ova le tatou ago i tatou mea e fai, le galuega ma le faleaiga, faleoloa ma le tofi ma le tiute ma mea faapena, ua ova le tatou mafaufau i ai, ae leai se upu. Ae faafetai la ia te oe, afai na e faalogologo mai ai i le taeao ia Laleo ma na ua avatu le upu ia oe, o le upu lena, lea ua avatua foi le upu ia te oe i lenei taeao, toe siaki ai ni tatou, po o tatou ola according to the word of God. Leaga o i e fua mai ai le olaga, fua mai ai mea e fai, fua i ai le faiga o le alofa, fua i ai le faiga o le foai, fua i ai le faiga o le faatuatua, fua i ai le faiga o le amiotonu ma le faamaoni, fua a tatou ia tatou la le upu a le Atua, faatasi ma le Agaga Paia o le Atua, ona mafai lea ona tatou fuaina fua o le Agaga. Fua na e iva o le Agaga, ae amata mai le alofa. A ia te oe le alofa, e mafai ona e fuaga isi fua uma e valu. Pe a ia oe le upu a le Atua ma le Agaga Paia o le Atua, o lo o agai mai le Atua ia tatou. Leaga lea o le a tatou faitau i le tusi faitauga ua i luga o le tatou screen tusa ai ma le tatou polokalame, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le taulogologo o le Malo o Isaraelu. Le a lea Malo? A lea la tatou vaavaai ai, o le mea lea la faaautu i ai le tatou polokalame i lenei taeao, e faapea lona faapalagi, the repetition of sin or wrongdoing. The repetition of sin or wrongdoing. O le faaauau pea lea ona faia o le agasala ma le mea sese. E maua e faamamafa ai le fuaiupu e 9. E faamaonia pe a oo atu i ai le faitaulaga lea amata le fuaiupu e 8. O le faaauau lea ona faia pea o le sese ma le agasala. E lua ituaiga agasala e fai e tagata. E ese mai agasala uma lava, ma le mafuaaga o le agasala, e agasala uma lava. E tasi lava lona mafuaaga o le le usitai. Na le usitai ai le tamā, le uluai tagata o Atamu i le faatoaga. O le le usitai na i le Atua na mafua ai isi agasala uma lava. Ae lua ituaiga agasala lea la fai atu ai au ia i lenei taimi. Agasala muamua, o le agasala a le tagata, leaga na fanau mai le tagata, na fanau mai le lalolagi ma le agasala. E le agasala la le tagata ina faatoa fai e le tagata le agasala. We are not sinners only if we commit sin. No, because we were in our mother's womb with sin, and we were born to this world with sin. We are sinful people. E fai la e le tagata muamua le agasala ona o le sinful nature. Pei ona fai atu e le agasala le tagata ina ua ia faatoa faia le agasala, mea muamua lena. Leaga na fanau mai tatou o le natura agasala. A o le agasala lona lua, o le agasala e faia ua iloa, faia ma le iloa. Mea na fai mai le Tusi Paia o le agasala muamua, e faia ma le le iloa. A o le agasala lona lua, e faia ma le iloa. Lea, repetition of sin. Na iloa e atalii o tupu, na iloa ae fai lava ma le iloa. Faapena le tele o tagata, fai lava le agasala e fai ma le iloa. E i ai taimi sa tatou feola mai a, e ui lava ina tatou iloa lea mea ma lea mea, ae ina ua tatou omai e faalogo i le laugaina, e le gata i le upu a le Atua, a o le laugaina o le na afio mai e faamagalo le agasala o le tagata, o le na afio mai e togiolaina le tagata mai le agasala, ae ina ua tatou loa laia fai mai, ona tatou loa ai laia o tatou o tagata agasala, tatou te manaomia le faamagaloina o tatou agasala, ma le faasaolotoina o tatou mai le agasala. Na tatou loa laia ina ua tatou faalogologo, tatou ia ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i le taimi muamua, faalogo ai i le ese o le laugaina o le upu a le Atua, e auala i le grace of God ma le nofo tunoa o le Atua, e auala ia Iesu na maligi lona toto, ina ia magalo ai tatou, tatou loa laia faamaualalo tatou loto, ae talia le faamagaloga mai luga. Ae, lea la tatou sauni e faitau, ia le fuaiupu e 8, lea la faitau e le tinā faamolemole, fuaiupu e 8. Thank you, Jesus. O le 18 o ona tausaga, na fai ai Ioakina ma tupu. E 3 foi masina na tupu ai o ia i Ierusalema. O le igoa o lona tinā o Neuseta, le afafine o Elenatana o le Ierusalema. O le fuaiupu e 8, aua o lea ua faitau e le tinā, na i ai foi sau Tusi Paia i ai ona faitau laia i ai. O le, o le faaauauina pea lea ona faia o le agasala, ae faitau fuaiupu e 8, o lea e talanoa mai i le tupuaga, genealogy. O lea e faamatala mai lona, aua o lea ua uma ona faamatala atu lona tama i le vaiaso lea na tea, o Ioakina, o lona tama e igoa ia Ioakima. Ioakima lea na tupu foi i Iuta. A, lea na liliu mai lona igoa ia Eliakimo. A, o le, o le tagata la lea o Elia, Eliakimo, pei ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea, na toe faamanatu atu, fai mai, God will establish, or God rises. Ae, ae omai lau vaega ia ua omai ua, ua sui le igoa Eliakimo ia Ioakima. Fai mai, established by God. Ua le muamua le, le God, ae ua muamua le establish. Ae fai mai le uiga o le igoa Eliakimo i le faa-Epelu, o le Atua na te siitia, o le Atua na te faia, o le Atua e mafua ai mea uma. A o le atalii la lea o, o, Eli, o, o, o le tagata lea o Ioakima, o le mo na e eseese ai, o lona igoa o Ioakina. O le fuaiupu la e 8, o lea e talanoa mai i lona tupuaga, talanoa mai i lona, i lona tinā. A o le uiga o le upu Ioakina, fai mai, preparation or strengthened by God. A o le tupu lea, fai mai na o le 3 masina na tupu ai, 18 tausaga na tupu ai, ae na o le 3 masina na tupu ai. A lea ua sau le uiga o lona igoa i le faa-Epelu, fai mai, o le preparation or strengthened by God. A o le uiga o le igoa o lona tinā, fai mai, e fau mai i le, i le mea lea e tau o le apa memea, made of grass. A o le uiga o le igoa o le, o le tamā o lona tinā, fai mai, God has given or the gift of God. O le tele o igoa o tupu o Isaraelu e i ai lava i totonu ma mataitusi faa-Epelu e ta'u mai ai le igoa Ieova, le Atua, le Alii. O le tele ngā uiga o upu o, o uiga na faaigoa ai tupu. A o le tele o taimi, e le malamalama ai tagata o le nuu lava o Isaraelu e oo i tupu i le uiga o latou igoa. E le o malamalama. Ae o le mea lea, o le tupuaga o le tagata. A o le faamamafa ngai le fuaiupu e 9, lea la faitau le fuaiupu e 9 faamolemole. Na faia foi e ia le amioleaga i luma o le Alii, pei o mea uma na faia e lona tamā. Na faia foi e ia le amioleaga i luma o le Alii, faapei o mea na faia e lona tamā. Ae aumai ai la ma se feau faapea mo i tatou, o le faaauau pea lea ona faia o le agasala. Faaauau pea lea ona faia o le mea sese. Na ua iloa lelei e atalii o tupu mea na faia e latou tamā e na avea ma tupu. A lea foi ua toe tupu mai latou, o la e lava latou te faaauauina le agasala, o le mea sese, mea na faia, mea inosia i luma o le Atua. Fai mai le suesuega a nisi, o tupu o le Malo pito i luga ina ua vavae, e 19. A o le tupu o Malo i uta, fai mai isi e 21, ae fai mai isi suesuega e 20. Mai le 21 tupu o Iuta, na le toalima lava tupu lelei. A o le 19 tupu o le pito i luga o Isaraelu, 19 uma tupu na matua evil o latou mea na fai. Mea na na omai ai ma fa ave faatagata o taua e Asuria. A o i, o lea lava e faaauau le lelei ma le leaga. A lelei le tupu ua tau mai e lelei, a leaga le tupu e tau mai e leaga. 21 tupu toese le lima, na le lima tupu na lelei, pito i uta, lalo le pito i uta. A o lea e faaauau lava le agasala, faaauau mea leaga na fai e latou tamā. Te fai koe faitau le fuaiupu e 9 faamolemole. Na faia foi e ia le amioleaga i luma o le Alii, pei o mea uma na faia e lona tamā. Mai vai le faaauau o le mea ia na faia i luma o le Alii. Mea leaga na faia i luma o le Alii. Manatua, lea na ou faamatala atu lava i le tele o aso o le tatou polokalame ua tuanai atu, mea na faia e le nuu lea o Isaraelu, na faia i luma o fofoga o Ieova. Na latou faia e faaonoono ma faatautee ma faasausili ai i le Atua e toatasi, le Atua matautia. Mea la na ou fai atu ai, o lo o agai mai le Atua e faataunuu lana upu. O le fuaiupu e 9, lea ua ou tago atu ai le upu palagi faapea, history. O le history la i le H lapoa, e toe faapea, o le history is his story. The story about God, or the story of God. A le history le H laitiiti, o le history o le tagata. O talaaga po o tala o le tagata. E i ai la le faaupuga e masani ai tatou faapalagi faapea, history repeats. A amio lelei le tamā, e matua talitonu lava e amio lelei foi ma le fanau. Aemaise lava la le feagaiga tuai, auā o le tele lava o taimi e alu ai le atalii e o ma lona tamā e fai ana feau ma tilotilo i ai, e learn mai lona tamā. The sons in the Old Testament learned from their fathers. Mea na na alu ai na fai atu ai le Atua ia Aperamo, alu ma ave lou atalii, leaga lea ua masani atalii. A o i le i faamatala mai ai, a o le pei ona ou fai atu, a lelei le tamā, e lelei foi le atalii. Ia lelei tamā ma le tinā, e te faapea le tinā, a faapefea matou? Ae mea mea repeat, o le fai, o le toe fai, fai, e fai mai do it again and again. Fai, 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 follow atu lava, fai, fai, fai. Le faataitaiga o lau tala lea e fai atu ia, a feola ane le aiga, a fai tatala le aiga, e fai tatala uma lava le latou aiga. Ituaiga mea faapena, e repeat. E tumai foi la i mai. A kagesa le aiga, e kagesa uma atu lava ma le, fai mai, ia o le matou lava aiga, o le totoaga o le matou aiga. Faapena. A o i, le amio leaga lea. Fai mai ua ia faia le amio leaga faapei ona fai e lona tinā. E sao. Ai. Se koe fekauga mai po o le tinā po o le tama i te ua sese atu le mea. Na faia foi e ia le amio leaga i luma o le Alii, pei o mea uma na faia e lona tamā. A e folo mai tatou polokalame, e le i ai ma se tupu na faapea mai le tala a le Tusi Paia, ona ia faia lea o mea leaga uma i luma o Ieova, faapei ona fai e lona tinā. E foliga mai i le context lava o tatou tusi, e foliga mai i o tinā i le feagaiga tuai, o le matua lelei ia o tinā. Matua lelei ia o tinā. Ae faapea, ai faafefea e matou feagaiga fou. Ia, faafetai lava pe a i ai ni tinā lelei. A o i lea e fai mai ai, e na ia faia le amio leaga, o le agasala, o mea inosia, o mea uma na fai i luma o Ieova faapei ona fai e lona tamā. Pei o lea na ou fai atu ai i le, i le vaiaso lea na tea. Ma isi vaiaso uma, ona o lea lava e tau aumai le, le mea e tau o le taitaiga faatamā. Tamā, afai o oe o se tamā o e faafofoga mai i le tatou polokalame, o le tuutuulaau atu lea a le faugagana o le Malo o Isaraelu, o au foi o le tamā, koe siaki ane au, siaki ane oe o le tamā, leaga la e mulimuli mai le fanau. Ua mai le tatou vaitaimi, o ka maua uma, o oulua uma foi, koe siaki ane oulua, leaga la e mea pueata mai le fanau, leaga la e recorda mai le fanau. Ae le magani ia leaga o le aoaoga o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a e i ai ma le aoaoga o le Tusi Paia i luga o tatou. O le malie lea i mea ia o tamaiti. Afai nei sau tala, a, ia e tai tutusa lava tamaiti ma le latou tinā. Mea ia o tama e seasea lava matau e tama ni tala. A o tinā, o fai mai le tala a le Tusi Paia, a, ia tele tinā o tinā o perofeta, o tinā o oo mai i le tinā o Ioane ma le tinā o Iesu, fai mai, ona keu ai lea e ia o mea uma i lona loto. E ese le keu mea o le tinā i lona loto. Kiki o a fiafia foi le tinā e keu age lea mea, keu age lea mea, keu age lea mea. A, e faapena la fanau. Pei se mea pueata ma le recorder fanau. E uma atu loa fai sa tatala ae toe fai atu la tatala i le vaiaso lea. E te i e faamanatu mai so ta fafine ma so ta tali. Dad, e le o le mea lena na e fai mai ai. O isi taimi ia matou la nei faifeau, a, e te i e fai mai lou fanau, Dad, e ese au tala e fai mai i i, ese au tala e te alu fai mai i luma o le tatou ekalesia. Fai atu, oh, shut up, boy, sorry. O le faaauau o le, o le mea lea. A o le toe siaki ane o tatou matua, a, po, po o a tatou mea e fai leaga la e totonu tatou fanau i totonu o tatou fale ma la e faalogologo ai. Lona uiga la o se aoaoga e le mo au, leaga o le upu a le Atua e amata atu ai ia te au, tina, Pastor Mike, le Susuga Malo, tatou uma lava, le alaleo, faatoa atu ai tua i tatou paaga. Leaga te outou faapea, o mea a la lau alii ia ona lauga lauga ma faamalosi mai a tatou ae faapefea latou? Leai, o le mea e fea le Atua, e amata atu ai ia matou. Lea, o le upu lea, e aoga mo tatou uma lava. O le mea lea e faamanatu mai ia te au, aua le faaauau le fai le mea sese. Afai e faamaualuga le tama, faamaualuga le tina, aua le faamaualuga atu ai fua ma au. Afai e fia poto le, le, le tama ma le tina, aua le fia poto ai fua ma au. Leaga e lua matua o le tagata. Matua muamua o le tagata, matua ia na soifua mai, tama ma le tina, le tino. Matua lona lua o le tagata, o matua faaleagaga. Matua o le fanau ai faaleagaga. Le tama ma le tina faaleagaga. Vai na o mea lelei e te maitau, e te mulimuli ma repeat. Sa o lea tofiga, repeat, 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 repeat. Ae vaai mea na e le lelei lau vaai. Tau taofi e eu ese. Delete, delete, delete. Faaauau. O le mea lona, lona tolu, aua pe na o le fa pe lima vaega o le tatou polokalame i lenei taeao. Mea lona tolu, na faitau fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 11. Faamolemole le tatou faitau tusi. O ona ia, o ona pō ia na o aʻe ai auauna a Nepukanesa le tupu o Papelonia i Ierusalema, ona vagaia lea o le aai. Ua sau lava Nepukanesa le tupu o Papelonia i le aai, na vagaia foi e ana auauna. Aleluia. A faaauau ona tatou faia le sese, ma tatou faia pea le agasala ma le iloa, leaga e i ai isi na iloa le agasala e sese, Na omai laia i le faaolataga a Iesu e sao, a ua toe foi i tua e toe faaauau pea le faiga o le agasala ma le sese. E i ai le agasala ma le sese Samoa ma le faafofoga mai i le faugagana a le Malo o Isaraelu i lenei taeao, e i le agasala ma le sese la e fai fafo, lalolagi. Ae i ai foi ma le agasala ma le sese la e fai ai i totonu, tagata o le lagi, tagata o le Malo o le lagi. E i ai la isi na omai, na omai ma le agasala mai totonu i i, tuu loa le loto i le Alii, sau ma le mea e tau leoleo e alofa, tuu loa. Ae i ai la isi ua alu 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 alu, siisii lava e le Atua ma alu atu lava i luga i i, tamaoaiga, le mana, le faauuga, le faaaogaina, mea uma lava, amata loa ona galo. Toe fai loa le sese i totonu lava i i. A o isi, toe fai le sese, toe foi i fafo. Lea na fai mai ai le tala a le Tusi Paia, ua toe foi i le lopala, toe foi i le pueaiga. O ai la isi e aliali le latou sese, ae i ai isi e le aliali le latou sese, leaga e le o toe o i fafo, a o lea ua toe sese ai i totonu. A sese le tagata i le tino, e iloa e le tino ma, ma le agaga. Ae a sese le tagata o le agaga, e iloa e le agaga, ae le iloa e le tino. A faaletino le tagata, na o le tino lava, na fai mai le Tusi Paia na o le tino lava, right? A lea na ou tago toe faaliliu atu i le isi itu. Ae a sese le tagata faaleagaga a la e ola lava le isi i le tino, they don't worry, they don't care. They don't even, tatou te le, they don't understand about that, they don't know. Ae a sese le tagata faaleagaga, ae la e faaleagaga atu ai ma le isi, ke iloa lelei lava. Tatou te iloa lelei lava. Ae a faia la e le tagata, fai mai lea o le fuaiupu e 10 ma le 11 lea o le a toe faitau e le tina. O ona pō ia na o ae ai auauna a Nepukanesa le tupu o Papelonia i Ierusalema, ona vagaia lea o le aai. Ua sau lava Nepukanesa le tupu o Papelonia i le aai, na vagaia foi e ana auauna. O le upu gaiga o le vagaia, ae sau faapalagi fai mai under siege. O le vagaia po o le upu lea o le control, controlled by people, the people from outside, o Gentiles, e control mai fafo. Mea na ou fai atu ai o lo o agai mai le Atua a, ia te oe ma au. Na agai mai le Atua i le ia Iuta e mafua mai ona o le le usitai o le tupu o Iuta ma tagata o Iuta, ina ua latou agasala i luma o le Atua. A na agai mai lea o le Atua i i, o le mea e maua e le tagata, pe a iloa le agasala ae faaauau pea na fai le agasala, e control oe e mea mai fafo. The outside forces will control yourself. E omai, o le upu lea o le vagaia, o le upu lea o le vagaia, fai mai ua omai, ua suesue mea uma lava. E i ai le upu lea o le control, ua pulea, po ua pule faamalosi. A e faia le agasala, fai mai le tala a le Tusi Paia Samoa ma le faafofoga mai, o le faia le agasala, o le pologa lea a le agasala, e control oe e le agasala. E fai la e au le agasala, faapea au ia, e manaia ia si au mea lea e fai. Aleluia, aleluia. E le o iloa mai e se isi mea, ke segi mai lea kupe, segi mai lea kupe, segi mai lea kupe, segi mai. Ua e fiafia ia, a ua mafiafia ia le agasala. Ua mafiafia. A fai e au le mea sese, na ou fiafia la ia. Ae o le tele o mea sese ma le agasala e fai e le tagata, e le faia i luma o tagata. E fai i lalo o le laulau, e fai i totonu o le potu pogisa, e fai i le pouliuli, la e le iloa mai e isi, a la e silasila mai le Atua mai le lagi. Ia. A mai pea ua fai atu i le vaiaso kea nei, o le Atua e pule aoao, o le Atua o mea uma, o le Atua e tutupu ai mea uma. A lea ua omai i i, aua ne i tatou toe tuuaiina le Atua Samoa pe a oo ina sau le Atua e faataunuu lana upu lea. Leaga e aumai e le Agaga Paia o le Atua nei ki au taeao, e lua pelu. O le pelu lea e i ai i le taimi nei, o le pelu o le alofa. Ma le pelu lea e sau mulimuli, pelu o le faamasinoga. O le Atua e faamasino tonu. E le, e uma loa le pelu o le alofa, ae sau le pelu o le faamasino. Na o le kui lava ma, ia, e vaai mea o le taua, mea o taua foi na, na o le kui lava. Sei, kui sei, kui sei, e sei mai na e pakatu, kui sei. Fai mai, kua le alofa lenei Atua, uma taimi o le alofa. Kui na kui lava, fiu fai atu le alofa. Pei o kuiga o panikeke foi nei. Na le kui lava ma tau ai me faamamago. Ia. Sau lava le Atua i lona taimi e faataunuu lana upu, leaga e le i gugu le Atua i le nuu lea Samoa ma le faafofoga mai. E le i gugu le alofa o le Atua i le taimi o le alofa o le Atua. Manao e te faailoa ia te oe, e le gugu le upu lea. A vaai, ke maua le upu lea 7 days 20, fia foi itula, 7 days 24 hours of a day. E le gugu le upu le pelu o le alofa. Pei ona ou fai atu e vaiaso tea nei a le o tatou ala leo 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 i la i le tatou maaola. Toaga e fai le usitai. Toaga foi e fai le usitai. A o oe na e te usitai, au te le, aua le afaina fua lou loto i le au le usitai. Afai ua faalogo atu lava e tau tiga lou loto, na ona e faasaga atu e fai, toaaga e fai le le usitai. Ua la e agai mai le Atua ma lana pelu. Na ou fai mai le faifeau la e agai mai le Atua ma le pelu. Toaaga e fai le le usitai i le pelu o le alofa. Ua la e mulimuli mai le pelu o le toasa. Sau ai e tui ai oe. A o le tagata i le taimi lenei, tulou lava le faafofoga sa faapea, e se a mea lave fea. O tagata i le taimi lenei, se ua ova le milimili. A o tatou ia usitai, a fai, tatou toaaga pe fai pea le usitai. Ma la foi agai mai le pelu, ona sau lea o le pelu misi le tui ia oe, a lea ua e alu i le faavavau, le ola e faavavau, malo le usitai. Ae fai, se aua te popole fua e vaega la, ae faafefea le vaega la, don't worry about them. Ae agai mai le vagaia. Ae agai mai le vagaia. 10 ma le 11, se fekau le faipo 12 faamolemole. Ona alu atu ai lea o Ioakina le tupu o Iuta i le tupu o Papelonia, o ia ma lona tinā, ma ana auauna, ma alii sa ia te ia, ma ana auauna sili, na ave foi o ia e le tupu o Papelonia i le tausaga e 8 o lana nofoaiga. O le upu lea sau i o le defeated. Afai tatou le repetition o le agasala, mea muamua e controlled by other people, controlled by other forces, controlled by sin. Mea lona lua defeated or defeated. Nei sau ai le mea lea faamalamalama atu e le tina i le tusi lea a le Roma, o le ua overcome, ua malo ai ia le leaga. Malo ai le leaga. E fai mai, o le upu na sau faapalagi i ngā verse na, fai mai they surrendered themselves. Ua, o le faa-Samoa na i fai mai ona o atu ai laia o, ona o atu ai laia o le tupu, ua alu atu ai ma lona tinā. Faapea po o fea mea na o i ai, a na faapalagi na na o le upu lea o le faa-Samoa, le upu lea o le surrender. Fai mai le faa-Samoa o le lolo, po o le lolo foi gane, e le o le lolo o le lolo o le flood, e fai mai ua lolo le manatu, ua lolo i lalo le tagata. Po o le mea foi lele o le tuuina atu. Lea faa-Samoa mai nei toeaiina i, fai mai ona alu atu ai lea o le tupu o Ioakina i le tupu, ua alu atu ai ma lona tinā. Na e faaigoa, na e faaliu mai fai mea lea o le o atu. Ua o atu. So they surrendered themselves. Ua tuuina atu i laua e o atu i o, na o atu ai o, ave loa, aveese loa e le tupu o Papelonia. Na i ai le fuaiupu e 12. O le tagata la e faia pea le agasala, o le tagata na e toilalo popo i le agasala. Se koe faitau mai lava lau verse na o le Roma, Roma na 12 fuaiupu e 21. Roma 12 fuaiupu e 21. Aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Taofi pe se ia. Te whakamamana titi atu le vaega lea ona tatou faasolosolo atu lea i le faaiuga o le tatou. O i, o lea ua fai le mea leaga e le tupu lea o Ioakina, a lea ua aafia atu ai ma lona tinā, ma saumulimuli ai ma le aafiaga, aua o le mea lena lea faaiu ai le tatou polokalame, o le aafiaga po o le taunuuga o le amio leaga. Fai mai lana ia, fai mai, aua le faatoilaloina oe e le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. O i, o oe ma a'u e faia le gaioiga i le verse lea. Na ona mataupu le 12 o le Tusi a le Roma, na faamatala mai ai i le amataga le gaioiga a le tagata e tatau ona fai agai i le Atua. Ae faaiu mai ai i i, fai mai laia, aua le faatoilaloina oe ma a'u e le leaga. Ae le i faapea mai le fuaiupu, ae tatalo i le Atua e sau le Atua e faatoilalo le leaga i le lelei. No. Ae fai mai, ae tago la oe ma a'u e faatoilalo le leaga i le lelei. I le vaega lea 12. Tago oe, tago a'u e faatoilalo le leaga i le lelei. Ae le mafai e le mafai e oe ma a'u na become overcomers. Pe afai tatou te le filifili le lelei. It's a matter of choice here. God can help, God can strength, can give us strength. God can empower us. But here is our time. Takou taimi, it's our action, it's our response. Faafefea ona takou taofi e fai le mea lea. Leaga o le isi e tatalo, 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 tatalo i le Atua, tiga na aumai, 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 aumai e le Atua, ae fai lava e oe le leaga, fai lava e au le leaga. Na le mafai loa lea ona tatou faatoilaloina le mea lea, ona tatou tuuai loa lea i isi. Tatou tuuai i isi, tuuai i faifeau, tuuai ane i o, tuuai ane i i. A o le mea lea e aumai i i, ke tago lava oe, tago au, faatoilalo le mea leaga. Tulou a kikiga i lalo mea leaga le fili. And we can help you, God can help you, but if you cannot help yourself, it will never happen. Never happen. O le ki ga e uu e oe, uu e au. O le ki e tatala atu ia i le lelei, ae tapugi le leaga, ma le ki e pugi ai le lelei, ae tatala le leaga. A e toaga ma ou toaga e fai le lelei, e lelei lava. A tatou toaga e fai le leaga, e leaga. Le mafai ona tuufaatasi mea ia. E oo i le pouliuli ma le malamalama e le mafai ona tuufaatasi. Mai tala le Tusi Paia Samoa ma le faafofoga mai, e le mafai e se laau lelei ona fua mai se fua leaga. E le mafai foi e se laau leaga ona fua mai se fua lelei. E fua mai lava le laau lelei le fua lelei. E fua mai foi e le laau leaga le fua leaga. E le mafai. A o i, lea ua faatoilalo lava e, e le tupu lea, faatoilalo lava le leaga. Ua fai atu leaga, take control pea oe ia matou. Tau pea oe manumalo pea ia matou. Lea, fai le leaga, malie lava e fai le leaga. O isi, ua malie lava e fai le leaga. Ua fiu lava e fai atu ai, ua loto malie lava e fai le leaga. Maimau pe ana aumai lona loto malie lena, lona loto tele lena, e malie ai e fai le lelei. A o le mea lena na ou fai atu ai i le amataga, O lo o agai mai le Atua ma le pelu. O lo o agai atu le Atua ia te oe. Leaga e i ai le pelu mulimuli la e agai mai ma le faamasino o faamasino. Na faitau la le fuaiupu e 13 e oo i le 16. O ka lea e vaevae atu fuaiupuga ma faamaea ai le tatou polokalame. O le taunuuga ia faitau. Auā ou te fai atu ia te outou o nuu ese, auā o au o le Leai, o le tupu, lua le tupu. O le, a o le saili mai le tinā ni tatou tusi, o le taunuuga o le amio leaga. Ia, faitau. Ua ia aveese ai foi oloa uma lava nai le fale o le alii, ma oloa uma nai le fale o le tupu. Na ia vavaeeseina foi mea auro uma na faia e Solomona le tupu o Isaraelu i le malumalu o le Alii, pei ona fetalai mai ai o le Alii. Ua ia faatafeaina foi Ierusalema uma, o alii uma foi atoa ma e totoa uma. Ua 10,000 o e na faatafeaina, o tufuga uma foi atoa ma e galulue i Oamea, e le i toe se tasi, na o tagata matitiva lava o le nuu. Ua ia faatafeaina foi Ioakina i Papelonia, o le tinā foi o le tupu, ma ava a le tupu, ma ana auauna sili, atoa ma alii sili o le nuu, ua ia faatafeaina nai Ierusalema i Papelonia. O tagata totoa uma e 7,000 ma tufuga ma e galulue i Oamea e 1,000. O i latou uma na malolosi ma lavatia tau, na faatafeaina i latou e le tupu o Papelonia i Papelonia. Aleluia. 13, 14, ma le 15 ma le 16. Ngā le la faauma atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. O le mea e tau o le consequence, o consequences, o le taunuuga o le amio leaga ma le agasala. O le mea muamua na sau ai, fai mai, he carried out, avaese. Ae faatolu na sau le upu faatafeaina i fuaiupu na. Fai mai, he led away, and he led away, or exile. O le tagata agasala ma le tagata amio leaga, e avaese e le Atua mea mai lona olaga. E lua la vaega lea ou te talanoa atu ai ia te oe i lenei taeao. O le vaega muamua o le tino, vaega lona lua o le agaga. A fai mai na e te manuia i le tino, amuia oe, manaia oe. A fai mai foi na e te manuia faaleagaga, amuia oe, manaia oe. Ae a oo na tago mai le Atua ia te oe ma a'u, pe a tatou faaauau pea ona fai le leaga ma le agasala, a aapa mai le Atua e avaese mea na e te manuia ai i le tino, e avaese ai e le Atua. Ae a lua o mea e fai mai lea ou te manuia i le tino, a, toe siaki le faaleagaga, leaga a oo ina avaese e le Atua manuia faaleagaga ia te oe ma a'u, a, na pei lava laia o le tagata o la e manuia i le manuia o le tino ma le agaga, ae le iloa, na o le tino le mea la e manuia ai. A ua maka aga faapeneipenei atu lava, led astray. They go astray. Exile. Ua leai atu lava se mea. Ua faasolosolo atu lava na leai se mea. Na manaia laia Samoa ma le faafofoga mai, na manaia laia o le tele o le tamaoaiga, tele tupe, tele fale, tele taavale, tele mea uma e le oge se mea o le tino, a o le faaleagaga e mativa. Mativa faaleagaga. Na o atu laia, e pei ona ou fai atu, e le melea faamanuiaga a le Atua, ne i te i ua foi faapea mai se isi, e le melea faamanuiaga a le Atua i le, i le tino. Leaga o le tigaina foi e maua ai manuia o le tino, ae aua ne i gata le vaai i le tino. Leaga o le tala lena a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia, A, e le, e le o le tino mai o mea, a o le faatuatua i le Atua, invite pea le Atua i le ola i aso uma, leaga o mea o le tino e alu atu lava gata i le afi. E mu i le afi. Ke le alu ma ave ni au fale ma ni au taavale ma ni au miliona i le lagi, e gata i le afi. A o manuia faaleagaga o le upu lea, e ave ai tatou i le ola e faavavau. E lulu mai le fua e le pala. A o tele o isi, e gaugau le fua e pala. A lea sau i, aveese le Atua mea uma, tau mai ai ma Solomona ma le fale, aulo ma alio, ua aveese uma. A na ua fai mai, e, vai lea ua sese mai le tala fai mai ua aveese e le Atua. A lea na aveese e Nepukanesa ma, a, leaga foi o le Atua lea na fai atu ua agai atu ia Iuta, faataunuu lana upu. Faatolu ma sau upu faatafea, aveese e le Atua. Faatafea. Faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao Samoa ma le, ma le sila maimoa mai i lenei taeao, o le tagata e faaauau pea ona fai le agasala, e faatafea e le Atua. E aveese e le Atua. Leaga o le tala lea a le Atua na fai, o le nuu na outou omai i, o le nuu paia. O le eleele paia, o le eleele o le folafolaga. A outou faia la se mea i le eleele, Samoa ma le faafofoga mai, e le mafai e le Atua ona toe aveese le eleele, leaga o le eleele o le folafolaga. Ae mafai e le Atua ona toe aveese tagata amioleaga. Pea ona ma aoaoina foi i le feagaiga o le eleele, taeao foi i le Aso Tofi faaauau le feagaiga o le eleele. A, o le eleele a tatou o le eleele faaleagaga. E lua la ituaiga aveese a le Atua e aveese i le eleele faaleagaga lea la faauma atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. O le i ai pea i totonu o le eleele, a ua mamao ma le eleele. Ua le iloa, la e le iloa i totonu o le eleele, eleele faaleagaga. Ia. Ma le isi mea, e i ai le taimi a le Atua e remove ai e le Atua. Aveese ma le eleele. You're not worthy to keep on living there or staying there. Remove. Fai mai e remove e le Atua. Ae se i susunu uma e le Atua mea ia. Mea inosia ia. Se i o i o. Se i aoaoina o latou mafaufau. A oo ona latou toe faasasaga mai ia te au, ona ou fesoasoani atu lea ia latou, ma toe faafoi latou i totonu. A oo la ona toe faafoi e le Atua latou i totonu i o, e le mafai e se isi lava nuu ona toe oi mai i le Malo lea. Toe manumalo i le Malo lea. Leaga ua ta le taimi a le Atua. A agai mai le Atua, e faataunuu e le Atua lana upu. A agai mai le Atua, e faataunuu e le Atua lona finagalo. O le upu a le Atua, o le finagalo lena o le Atua. A finagalo foi le Atua, e faia e le Atua. Mea lea o le Atua e perfect. Fai atu le nuu a toe oo le taimi e toe faafoi ai latou i o, e latou te le mafai ona toe o ese mai ma o, ona o le folafolaga ma le upu a le Atua. Samoa ma le faafofoga mai a le faugagana a le Malo o Isaraelu i lenei taeao, ia tatou ava ma migao ma usitai ma fai le upu a le Atua. Tele o tagata e le o manuia i le faaleagaga, e mafua mai latou te le usitai i le upu a le Atua. Tele tagata e o i le lotu, foliga mai o la e matua matautia le faaleagaga, ae le o usitai i le upu a le Atua, e le o faia le upu a le Atua. Le upu lea Samoa e te manuia ai, le upu lea na tusia i le mana o le Agaga Paia o le Atua e te manuia ai ou manuia ai. A e fia manuia, na tago lea faataitai e te faalogo i le upu a le Atua. Usitai i le upu a le Atua. Leaga o le le usitai o le tupu lea o Ioakina, na o le 3 lava masina na tupu ai. Sau lea o le tupu o Papelonia, ave faatagata o taua, aveese mea uma, ua faatoilaloina. Ae Ae toe siaki ane oe siaki ane a. Na, po ka faia le upu a le Atua, ma ka usikai le upu a le Atua. Aua nei faatoilaloina oe ma au e le leaga, a ia tatou mafai e faatoilalo le leaga i le tatou amio lelei. Tatou amio lelei. E le mafai lava e se isi ma se tasi ona suia le leaga. Na o le Atua lava e mafai ona ia fesoasoani mai, fesoasoani atu. E avatu le malosi, mai le malosi, tago ia au e filifili e au le mea lelei, o le mea e manuia ai. Ae faagalogalo mea leaga, o mea e manaia ai tagata. Faafetai tele Tama i lau upu. Faafetai le Atua i lou finagalo alofa. Faafetai lau polokalame, faafetai i le alaleo, faafetai i le auala ua e saunia ma e tapenaina na e finagalo ai e fai le Global Kingdom TV. Na amata le Atua i le faaaliga na e faaali i lau auauna ia Pastor Mike, ma lagolago i ai le tina ia Sarah ma le fanau. Aemaise foi le Atua ina ua tatala le aveau le tofa ma le utaga loloto faapoto faaleagaga a lau auauna ia Freti ma le faletua ma le Ekalesia nei, ina ua latou talia le faaaliga e momoli ai le savali o le ola, e momoli ai le upu o le feau o le talalelei e faatalaleleiina ai le lalolagi, faasooina ai le Atua le Malo lea ma le pule ma le mana o le Malo, leoleo ma puipui ai tagata o le Malo. Faafetai i le Atua. Faafetai ua agaleai se alaleo e le mafai ona oooo lau upu i lea tagata ma lea tagata. Faafetai le Atua i manuia e le gata i le tino ae manuia faaleagaga. Ae fai mai le tala a lau Tusi Paia, o le faapena ona lulu i le tino, e selesele mai e ia le tino o le mepala, o le lulu i le faaleagaga, e selesele mai e ia le fua e le pala. Talo i luma o lau afio le Atua, te e agalelei le Alii e i lenei fua, lenei fatu, o le fatu o le fua a ona tupu ma mafala, e faapena ona tele agaga e tosina mai ai, tele ni agaga e, ma, e, e malu ai le Atua, e paologia ai, tele ni agaga e faaolaina ai le Atua. Le fatu lea le Atua sa tau totō mai tausaga ua tuanai atu, a lea ua tupu o mafala ua manuia ai, e amata atu lava i le potu lenei ma le fale lenei le Atua, le Ekalesia lenei, ae oooo atu le Atua i ou tagata o lo o faalogologo ma maimoa mai i lea aso ma lea aso, le manuia o le fua e le pala o le fatu e oo i le faavavau lona tupu. Lea ua mafua ai le Atua ona matou faalogologo, a o aoao mai i lau upu, aoao mai le mana o le Agaga, aemaise o lau aufaigaluega ua tatala o latou loto i lenei faaaliga. Ua aoao mai ai le Atua, pe matou te faaauau pea ona foi le lopala, faaauau pea ona foi le puaiga, pe faapena ona matou tumau seia oo i le gataaga e faaolaina ai o matou tagata. We are not perfect, but as long as we hear your word, listen to your word, and obey your word, Mata atu ai ia te au ma le tinā ma i matou o le aufaigaluega seia oo i paaga masani. O le ma tatalo, o le matou tatalo, faapena le Atua o isi tasi o maimoa mai i lenei taeao le Alii, ia e tatala ona taliga faaleagaga, tatala ona mata faaleagaga, se i faalogo atu i manuia, se i vaai atu i le ou manuia uma lava. Aua ne i ave le matou focus i mea leaga, ae vaai le matou tilotilo atu i mea lelei. Mea lelei naua e atinae ai le Atua o matou ola i faaleagaga. Tele le amio leaga, tele le agasala, tele mea inosia, o lo o i fafo atu ma le lii o le lotu, o lo o i fafo atu ma le lii o atalii ma afafine o le Tupu, a lea ua toe oo mai ai i totonu. Ua toe oo mai ai i totonu. And that is our prayer today, O Father God. Matou te valaau atu i se i lolou mai lou lagi o le alofa tunoa. Se i faapena le Atua ona e afio mai ma le afi e susunuina ai mea leaga uma. Susunuina ai masalosaloga, susunuina ai le alii e le faamaualuga, susunuina ai le le usitai, susunuina ai le amio leaga ma le amio valea. Ua le mafaufau le tagata ua oo mai ai i totonu o mea faaleagaga, ua oo mai ai le le mafaufau o le tagata. A o le tatalo i ou luma le Atua i lenei taeao, se i aumaia le pupula faaleagaga ma le pupuna faaleagaga matou te iloa ai ona tutū i taimi faapenei. I le matou taitaiga lo matou Atua, ina ia e alofa mai ma e fesoasoani. Faamanuia mai e ala leo nei le Atua. Faamanuia lau auauna ia Fereti Matise ma le nofo a alo. Faamanuia le Ekalesia nei le Atua. Ia aua ne i mavae le Atua le suauu ma le falaoa, aua ne i mavae le falaoa ma le suauu. Aua ne i mavae le faaaliga, aua ne i mavae le Atua. Tele ni agaga e faaolaina, faatutū ai le Atua nisi, faapena ona o e talai ma faalautele le maea, faapena ona faalautele le faleie, ma faauumi maea o le alofa tunoa. Alofagia e lau afio lau auauna ia Pastor Mike ma Sarah ma le whanau. We know God they live by faith. E mai tala lau Tusi Paia, a leai se faatuatua e le mafai ona e soisoi mai, ma e fiafia mai, e luu mai ma sasaa mai au faamanuiaga le tagata e ola i le faatuatua, a o le tagata e ola i le vaaiga i le tino mai o mea, e uma loa mea uma. A o le ola i le aao po o le lima o le auafio o le Atua, e ola e fafaga mai ia oe i le aso ma le aso i lea taimi. Faamanuia le Atua, lau auauna foi le Alii ia Malo Fou matou mafuta, aemaise paaga uma ma le aufaigaluega a le Global. Father, we pray to bless them mightily, O Father. Ave i ai le upu, ave i ai le feau o le savali, so se taimi e omai ai, aemaise o le faauuga ma le mana e tafe pea, tafe pea, tafe pea. Faamanuia paaga masani a le faugagana a le Malo o Isaraelu. Faamanuia lou nuu, faamanuia Samoa ma lenei atunuu. Faamanuia mai matou, ia le Alii e, ia matou faataalo ai se isi mea. Ia matou faatalale ai se isi mea. Aua ne i matou faataalo i lau upu. Aua ne i matou faatalale i lau upu. Leaga o lau upu lea e manuia ai matou. Ia alu ma le mana lau upu. Faaolaina ni tagata lenei aso, ma ni toega o lenei vaiaso. Faamagalo foi matou. Faamanuia lenei fale, faamanuia lenei vaiaai. Faamanuia e Aukilani le Atua. Faamanuia up north se paia i Niulekako. Faamanuia lenei atunuu. Tele ni tagata e faaolaina i totonu o Niu Sila. Faamanuia mai lau Afio le Alii i lenei aso. Ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Faafetai tele Iesu lelei. Amene ma amene. Ia viia le Alii. Faafetai tele lava i lou mafutaina mai o i matou ma le tatou polokalame. Te iloa lau tala ia te oe, a e toaga i te faalogo ma e alu e faataitai ma fai, e ese lava lou manuia. Te vaai atu lava e fai mai le tala Tusi Paia e le sau faatagata le manuia, ae sau faale-Atua le manuia. Leaga o le isi e faatalitali lava se i sau se tagata se i faamanuia atu. Ae a sau le Atua e faamanuia oe, e te manuia mai ai lava i le taeao e po lava e manuia. E te manuia mai ai i ou lauga e tau ai i lalo i le alofi o ou vae. Fai mai o mea e soli e kolofiva e oo i ai le manuia. Ia, alu e soli le manuia i lenei aso. Faafeiloai le vaiaso fou. We love you so much. God bless. Shalom.